fel y Rhod yn dweud, aml ddawn, ti'n rhoi pressure arno fi rwan, dwi'n yn siŵr amdan hynna o gwbl. Ond, newn ni ganu remyn agoriadol yma, a rhoi clod i'n harglwydd yw ni sydd mor heiddiannol. So os da chi eisiau sefyll ar eich traed, mae croeso i chi wneud. Yn siŵr bod hwnna. Lawr, yn iawn.
Dyna da ni eisiau datgan bore yma. Mor fawr wyt ti. Diolch am y groes. Diolch fo hwnna'n y tystiolaeth penna na mor bell ti wedi bod yn barod I fynd. I'n croesawu ni adre. A diolch arglwydd bore yma. Mae'r gwahoddiad na iddyn ni ddod nôl. Iddyn ni ddod nôl iddo ti. O, rwy ti yn deilwng arglwydd. Rwy ti yn deilwng. Yn gweddio, ysbryd glân, ni wedi jyst tywall ysbryd lawr arno ni bore yma, ni wedi siarad am pob un ohono ni. Wrth ni edrych ar dair. Diolch Iesu. Amen. Amen. Cymerwch sut. Diolch yn fawr. Wel, o'n i'n deud, dwi'n mynd I gael chi'n siarad â'ch gilydd, neu'n siŵr fod ni'n mynd I sgyn I gysgu, mae'n stafell gynnes dydy, so ni'n siŵr o hynna. Gan I cwestiwn chi am? Da ni wedi bod yn ei cyfres yn Capel Crain diweddar, da ni wedi bod yn sbio ar datganiadau mawr Iesu, yr myfi yws, I am sayings, a da ni wedi bod yn sbio ar un arbennig bore yma. Ond cyn hynna, dwi eisiau chi drafod â'ch gilydd, wrth o fewn I capel bore yma, pa dafad ydych chi? Iawn, so trowch i'ch gilydd, gen I weld sut fath o dafad ydych chi'n teimlo ydych chi bore yma. Iawn, so gewch chi 1 munud bach I drafod â'ch gilydd, pa rhif ydych chi yn uniaethu hefo yn fanna, iawn? Gwan te, pwy sy'n digon nawr I ddeud fath o dafad maen nhw'n teimlo fel bore yma? So rhywun barod I ddeud? 9! Mae hwnna'n un da, mae hwnna'n briliant, Good, teimlo'n dda. Capel, mae'r hael yn gwenyn braf, da ni'n teimlo fel 9. Da iawn, rhywun arall, 4, oce. Pa fath o deimlad ydy 4? Just ar goll, pen y bob man, bwced ar un pen, good, da iawn, oce. So dwi probably yn teimlo, o Fods yn deud bod gennym ni, babi bach yn tu ni bellach. Logic I fi oedd iawn pan oedd yn dod I cael plant oedd, mae'r 2 o genos gennym ni ddim yn cysgu beth bynnag, so mae'n neud synwyr wrach I gael plentyn arall beth bynnag. Dwi wrach yn teimlo fel 5, neu wrach teimlo fel 3, really. Dwi'n gweld rhai nods I 3 fel yna, oce? Bach o hwyl, ond da ni yn mynd I sbio ar Iesu yn datgan mai fo ydy yr bigel da bore yma. A mae'n stori dwi'n caru dod nôl I tro ar ôl tro, mae Iesu'n deud. Yn Luc pennod 15, mae Iesu'n sôn amdan bigel sydd yn mynd ac yn cyfri'r nifer o ddefaid yn i'w braidd, yn y gorlan. A mae'n cyfri'n dydy. Sa'n chi plant yn gyfarwydd ar stori, mae'n cyfri nifer penodol. Sa rhywun yma mae'n gallu cofio faint mae'n cyfri fyny I? Rhywun yma. Dio ddim yn 6-7 I ddechrau, na I ddeud hynna, iawn. 99, 99, mae'n cyfri 99. A mae o'n sylweddoli fod un ar goll. A be mae o'n neud, dio ddim yn fodlon nadi, efo jyst y 99 sydd yn ddiogel yn y gorlan. Be mae o'n neud, mae o'n mynd allan a mynd dweud, dwi'n mynd I chwilio am yr un. A does dim yn mynd i'n stopio I, rhag dod o hyd i'r un yna sydd wedi dewis mewn ffwrdd, sydd wedi gael ei hun mewn chydig o draffaeth, a dwi'n mynd I fynd ar eu hola nhw. A dyna di'r darlun da ni'n cael o pwy ydy Iesu ne, pwy ydy ein Duw mawr ni. Mewn barod I adael yr 99 mwyn mynd ar ôl yr un. Pob un ohono ni fanna, dyna di stori pob Cristion.
bod y bugail da di dod ar ein hola ni. A bod e di pigo ni fyny pan da ni wedi disgyn, pan da ni ar goll, pan da ni'n y pwll, a methu gwneud dim i gael ein hynna'n allan o'r twll. Mae'r bugail da yn dod ar ein hola ni. A ni'n deud just cyn, dwi'n deud hyn tro ar ôl tro i criw ni yn Capel Craig. Os da ni'n teimlo bod ni ddim yn deilwng, yn teimlo fod ein cefndir ni falle, neu be da ni wedi gwneud, neu'r hyn da ni wedi yn meddwl fysa'r bugail da ddim eisiau dod ar yn hôl i. Be da ni actually'n gweld yn calon Iesu ydy hyn. Yr fwyaf o mesydd, y fwyaf o boen sydd i gael, y cryfa mae o'n cyfleidio ni. Y cyfle yma mae'n dod ac yn rhedeg ac yn barod i pigo ni fyny a'n croesawu ni nôl adre. So, di hwn ddim just yn neges i'r plant na di, ond iddyn ni gyd fama bore yma. Da ni eisiau gwybod, mae Iesu ydy'r bugail da. A mae o'n adnabod ei ddefaid fesul un. Mae o'n sylwi pa mae'r un yna wedi mynd. Mae o'n nabod pob un ohono ni yn unigryw. A mae'n ni'n hachub ni, a mae'n ni'n harwain ni, a mae'n gaddo fod hefo ni a'n amddiffyn ni hefyd. Da ni yn saff hefo Iesu. A gyd da ni angen wneud, ydyn ni'n cydnabod yn yr angen yna. Iesu, dwi'n stuck. Iesu, dwi ar goll. Help. A mae o'n dod ac yn rhedeg syth amdano ni. Dyna cariad anhygoel Duw, ynde. So, unwaith eto, da ni'n mynd i ganu cyn i ni ddarllen y darn a'n gilydd. Ond da ni'n mynd i ganu can, dwi'n licio wneud hefo ein criw ni yn Ysgol Sul. Bach o glasur, iawn, ond mae'n y symudiadau i hwn. Rwan, plant, os yna rhaid i chi digon ddewr i ddod i fyny i helpu fi efo'r symudiadau. Dwi'n gweld few shakes of the head yn barod yna. Come on, peidiwch a gadael fi ar ben yn hun yma yma. Dwi'n mynd i angen help. Okay? Sa rhywun digon ddewr. Ia? Neu da ni'n mynd i gwneud peth ysgol lle da ni'n pigo ac yn deud. Ia? Wrach ewch chi ddod ar rhiant fyny hefo chi os da chi ddim yn digon hyderus i ddod eich hunain. Ia? Sa rhywun yn barod i ddod fyny. Come on, come on. Da ni'n cael yr opposite problem efo Capel Craig. Maen nhw gyd yn dod fyny. Mae'n y symudiadau. Dwi'n methu wneud y symudiadau a chwarae gitar un amser. Come on. Yeah, eisiau dod? Yeah, go on, Rod, ti fyny. Okay. Iawn. So, ges i ar i criw Ysgol Sul ni'n dysgu hwnnw ydyn ni, chos maen nhw wedi dysgu o'n ysgol, bod nhw'n neud o hefo sign language. Ydyn ni'n mynd i fynd diolch, Iesu, fel na, okay? So pawb yn neud o diolch, Iesu, diolch, Iesu, diolch, Iesu, yw fy nghân, fel yna, okay? A wedyn mae'n mynd ymlaen i'r pennill nesaf, ac eto mae hwn yn dangos, dwi'n meddwl, diolch gweithio, dyna ni, fedrai fyth mae ama. So be da ni'n mynd i wneud yn fama ydy, da ni'n mynd i fynd, fedrai fyth mae ama, yw fy nghân, fel yna. A wedyn, pennill ola, diolch, hallelujah, hwn dwi'n licio fwy, okay? Diolch, hallelujah, fel yna, diolch, hallelujah, yw fy nghân. Ti efo, Rod? Come on, you've got it. Pressure's on, iawn, okay? Mae hwnna'n drist, ydy. Mae hwnna'n drist. Oh, yeah. So, diolch, Iesu. Diolch, Iesu. Diolch, Iesu, yw fy nghân. Y can, da ni'n gwneud hwnna. Iawn. Os da chi'n medru eich sefyll ar eich tai, na ni ganu a'n gilydd. Barod? Diolch, Iesu. Diolch, Iesu. Diolch, Iesu, yw fy nghân. Diolch, Iesu. Diolch, Iesu. Diolch, Iesu, yw fy nghân. So eto, barod? Diolch, Iesu. Diolch, Iesu. Diolch, Iesu, yw fy nghân. Diolch, Iesu. O, diolch, Iesu. Diolch, Iesu, yw fy nghân. Fedrai fyth o'i amau, fedrai fyth o'i amau, fedrai fyth o'i amau, yw fy nghân. Fedrai fyth o'i amau, o fedrai fyth o'i amau, fedrai fyth o'i amau, yw fy nghân. Diolch, hallelujah! Diolch, hallelujah! Diolch, hallelujah!
Rod, dwi'n meddwl, multitasking, mae o'n job dydy. Da iawn, briliant guys. Wel, da ni'n mynd i ddod un darlleniad ni bore yma rwan. Da ni yn mynd i fod yn Iowan 10. Da ni'n mynd i ddarllen o i gyd a'n gilydd i fyny adnod 18. So os ydych chi eisiau dilyn, gewch chi neu mi fydd o fyny ar y sgrin. Credwch chi fi, dyma Iesu'n siarad. Lleidyr ydy'r un sy'n dringo i mewn i gorlan y defaid, heb fynd drwy giat. Mae'r bugail sy'n gofalu am y defaid yn mynd mewn drwy'r giat. Mae'r un sy'n gwylio'r gorlan dros nos yn agor y giat iddo, ac mae ddefaid ei hun yn nabod ei lais. Mae'n galw pob un o'i ddefad wrth ei henwa, ac yn ei harwain nhw allan. Ar ôl iddo fynd â nhw i gyd allan, mae'n cerdded o'i blaenau nhw, ac mae ddefaid yn ei ddilyn am ei bod yn nabod ei lais. Fydden nhw byth yn dilyn rhywun dieithr, dyn nhw ddim yn nabod lleisia pobl dieithr, a bydden nhw'n rhedeg i ffwrdd oddi wrthyn nhw. Defnyddiodd Iesu'r stori yna fel darlun, ond doedden nhw ddim yn deall yr ystyr. Felly dwedodd Iesu eto, credwch chi fi ydy'r giat i'r defaid fynd drwyddi. Lladron yn dwyn oedd pob un ddaeth ymlaen i. Nath y defaid ddim gwrando arnyn nhw. Fi ydy'r giat. Bydd y rhai sy'n mynd i mewn trwyo fi yn saff. Bydden nhw'n mynd i mewn ac allan ac yn dod o hyd i borfa. Mae'r lleidyr yn dod gyda'r bwriad o ddwyn a lladd a dinistrio. Dwi wedi dod i roi bywyd i bobl, a hwnnw'n fywyd ar ei ora. Fi ydy'r bugail da. Mae'r bugail da yn fodlon marw dros y defaid. Mae'r gwas sy'n cael ei dalu o falu am y defaid yn rhedeg i ffwrdd pan mae'n gweld y blaidd yn dod. Dim fod i'r bugail a does ganddo ddim defaid ei hun. Mae'n gadael y defaid ac mae'r blaidd yn ymosod ar y praidd ac yn ei gwasgaru nhw. Dim ond am ei fod yn cael ei dalu, mae'n edrych ar ôl y defaid, a dydy o'n poeni dim amdanyn nhw go iawn. Fi ydy'r bugail da. Dwi'n nabod fy nefaid fy hun ac mae nhw yn fy nabod i. Yn union fel mae'r tad yn fy nabod i a dwi'n nabod y tad, dwi'n fodlon marw dros y defaid. Mae gen i ddefaid eraill sydd ddim yn y gorlan yma. Rhaid i mi eu casglu nhw hefyd, a bydden nhw'n gwrando ar fy llais. Yna, bydden nhw'n dod yn un praidd a bydd un bugail. Mae fy nhad yn fy ngharu i am fy mod i mynd i farw'n wirfoddol, mwyn dod yn ôl yn fyw wedyn. Does neb yn cymryd fy mywyd oddi arnau fy hun. Fi fy hun sy'n dewis roi fy mywyd yn wirfoddol. Mae gen i'r gallu i'w roi a'r gallu i'w gymryd yn ôl eto. Mae fy nhad wedi deud wrtho i beth i'w wneud. Ni ddeu gair o gweddi sydyn a wedyn o'n i edrych yn y darn yma a'n gilydd, ia. Arglwydd, diolch. Diolch fod air di yn fyw ac yn rymus. Da ni'n gweddio fydde ti'n siarad â bob un ohonon ni bore yma. Diolch dy fod ti y bugail da sydd yn nabod ni wrth ein henwa. A gweddio bore yma, Arglwydd, fydden ni'n clywed dy lais unwaith eto yn ein galw, yn ein harwain, ac yn atgoffa ni mor saff ydyn ni ynddo chdi. Diolch, Iesu. Amen. Amen. Dwi'n meddwl o ran amser, na ni ddod nôl i'r ymynan ar y diwedd. Ond dyma lle da ni'n mynd i fod bore yma, my fi yw, a teitl ydy, my fi yw'r bugail da. Cwestiwn ydych chi, da chi'n mynd i droi at eich gilydd eto, iawn? Dwi eisiau chi feddwl pwy ydy'r athro neu'r athrawes gorau da chi erioed di cael a pam. Iawn? So trowch i'ch gilydd, gewch chi ddau fyny bach sydyn i drafod pwy ydy'r athro neu athrawes gorau da chi di cael a pam. Okay? Go for it.
Gewch chi ddod o'n ôl fewn. Dwi'm yn siŵr pwy ar i chi ddeud, pwy ar i ddod i'ch meddwl chi. Dwi'n mynd i rannu amdan pwy ar i ddod i'n meddwl i. So gen I athro Saesneg yn Ysgol Berwyn yn Bala. A enw fod Euron Hughes. Rwan, o'n i'n caru gwersi efo Euron Hughes. Dwi'n meddwl 2 reswm pam o'n i'n joio fo fel athro gymaint. Yn gynta, mi oedd gennym fo angerdd am y pwnc oedd o'n dysgu, oedd gennym fo passion. O'ch chi'n gweld Saesneg ar eich amserlen iawn, a fel arfer pan ydych chi'n gweld Saesneg ar amserlen chi, da chi'n bod i gael yn excited, really, nadach. Da chi'n meddwl, Saesneg. Ond pan oedd Euron Hughes yn dysgu, o'ch chi'n mynd, yes, Saesneg. So chi jyst ddim yn gwybod be oedd yn mynd i ddod nesaf. Oedd o'n mynd i ddod fewn i'r dosbarth, a mi oedd o'n rhywsut yn mynd i wneud pob dim yn ddiddorol ac yn wych, a da chi isio dysgu amdan drama and spectacles, neu da chi isio darllen Of Mice and Men, oherwydd bod ganddo fo passion yma am ei bwnco. So hwnna'n hollol contagious, ond yn ail, be ni'n gweld yn Euron Hughes oedd, fo hwn yn fwy na swydd iddo fo. Mi oedd o'n gweld o fel galwad. Y gwahaniaeth yn does rhwng swydd a galwad, job and vocation. Oedd o'n gweld, yn amlwg fel athrawon fod o'n bwysig, paratoi a cyflawni disgwyliadau ac ymdrechu, ond pan yn aml sy'r gloch yn mynd a plant yn gadael y dosbarth, dyna ni amdani. Ond ddim fel yna i Euron Hughes. Mi oedd o hyd yn barod i fynd yn bellach. Ac enghraifft sydd gennai, os dwi'n cofio dros yn cyfnod Tygau, ges i 2 lyfr gan Euron Hughes. Dyma fo'n rhoi yn blwyddyn 10 gyntaf, y llyfr To Kill a Mockingbird iddo fi. Oedd o'n gweld yn nghariad i dros sgwennu a dros darllen, a dyma fo'n dweud, hei, dros dy haf, darllen hwn. Iawn, gan i weld beth ti'n meddwl ohono fo. Ac unwaith eto, dwi'n cofio'r haf yna, dwi'n cofio darllen y stori yma, a'r calon am cyfiawnder sy'n dod trwy'r llyfr yn cael ei osod ynddo fi. A wedyn, yr ail lyfr diwedd blwyddyn 11, dyma fo'n rhoi autobiography dyn o'r enw Tony Dungy. Rwan, Tony Dungy oedd yr head coach cynta croen ddu yn yr NFL i ennill yr Super Bowl. Nath o'n neud o hefo'r Indianapolis Colts. A gyda fo stori anhygol o sut nath o hefyd dod i ffydd trwy i'w heriau yn ei fywyd o. A mi oedd Euron Hughes di sylwi, di dod i'r nabod fi a di gweld iawn, mae'r ogyn yma'n joio i chwaraeon o, mae o hefyd a ffydd, dwi'n mynd i roi y llyfr yma iddo fo ddarllen. Rwan, dyna'n normal behaviour gan athrawon na di, ond eto, dyna'r gwahaniaeth rhwng wneud swydd a galwad, ynde? Fod o hyd, os ydych chi wedi profi galwad, ydych chi'n barod i fynd yn bellach na'r disgwyl. Doedd dim rhaid iddo fo, ond Euron Hughes roedd o isio. A pan da ni'n dod i Iowan 10, da ni'n di weld Iesu am fel yr arweinydd yma sydd wedi mynd yn bellach na neb arall drosto ni. Fo ydy'r bugail da. Mi oedd o wedi i alw, mi oedd wedi alw i wneud gymaint mwy yn doedd, i roi ei fywyd o lawr drost y defaid. Ond wrth ni sbio ar yr darn da ni wedi cael wedi ddarllen iddyn ni, mae'n ein cofio yn does be sy'n mynd ymlaen, be ydy'r cyd-destun, be ydy'r backstory. Pan mae Iesu'n honni yma fod i'r bugail da, dio ddim yn dywediad kind of isolated, random ganddo fo, ond yn lle mae'n ymateb i sefyllfa mae wedi bod ynddi. Yn Iowan 9 iawn yn y pennod cynt, mae Iesu yn pasio dyn oedd wedi bod yn ddall ers cael ei eni. Rwan, dyddiau yna iawn, dych chi'n meddwl amdan dydd Iesu, doedd dim fath beth a gofal meddygol neu nawdd cymdeithasol. Os ydych chi yn ddall neu yn anabal, yn aml iawn, wedi'ch gadael ar y tu allan byddwch chi. Wedi'ch gadael ar y stryd i Cardota. Ydych chi'n pobl sa pobl eraill yn y gymdeithas ddim yn meiddio dod yn agos iddo. Ond dyna'n union naeth Iesu, mae Iesu yn dod yn agos. A be mae'n neud, mae'n aros,
a mae'n cyffwrdd llygaid y dyn, a mae o yn i'w iachau. Rwan mae'r Phariseiaid, yr arweinwyr crefyddol y dydd, yn gweld hyn, a dyn nhw'n hapus. Dyn nhw'n hapus achos y diwrnod mae Iesu di iachau ar, ynde? Mae Iesu di iachau ar y Saboth, y diwrnod mawr yma o orffwys, lle does dim gwaith i'w wneud. Doedden nhw methu handlo'r ffaith bod Iesu di bod yn barod i cyffwrdd y dyn yma a iachau o ar y Saboth. Ond be mae Iesu yn wneud? Ond mae Iesu yn gwneud fwy na dod i gadw rheola traddodiadau. Mae Iesu'n gweld trwy heina, dydy. Mae'n gweld y pobl trwy yr rheola'r traddodiadau. A mae Iesu'n dydy, yn aml iawn, ydych chi'n gweld yn yr hanesion amdano fo. Mae'n arbed i'w eiriau fwyaf caled o. Ddim i'r pobl pechadurus y dydd, y casgwydd trethu oedd yn twyllo, neu y rhai oedd ar y tu allan, fel y Pryteiniaid, neu rhai wedi meddiannu gan ysbrydion drwg. Yn lle condemnio nhw, mae Iesu yn tynnu'n agos iddyn nhw. Ond mae'n arbed i'w eiriau caleta fo'n dydy, i'r pobl crefyddol yr dydd, i'r arweinwyr, y pobl a phŵer. A be mae o'n deud iddyn nhw? Mae'n deud, am eich bod chi'n honni, eich bod chi'n gweld. Chi go iawn sydd yn ddall. Am eich bod chi'n credu eich bod chi ar tu fewn i gael o'n Duw. Dach chi go iawn ar y tu allan. Gyd ydych chi'n poeni amdan ydy llnau tu allan y gwpan, mae Iesu'n deud. Ond mae o'n deud, mae Duw yn gweld y galon. A mae o'n deud, y rhai sydd ar y tu allan dach chi'n credu, ydy rhai sydd go iawn tu fewn i galon Duw. Ac i fewn i'r cyd-destun yna, iawn, i fewn i'r stori yma, mae Iesu yn darllen, yn rhannu'r geiriau yma yn Ioan 10 hefo ni. Mae Iesu'n trio rhoi cyferbyniad, iawn, contrast rhwng arweinwyr crefyddol y dydd a'r math o arweinydd mae o di dod i fod. Da ni'n mynd i weld yn sydyn bore yma y gwahaniaeth sydd rhwng y gwas a'r bugail, a da ni hefyd wedyn yn mynd i clywed y gwahoddiad i fynd trwy y giat yn erbyn gwaith y lleidr. So, y gwas yn erbyn y bugail. Cwestiwn i chi eto, iawn. So rhain i chi, falle bod chi heb, achos mae ar Apple TV, iawn. Ond so rhain chi wedi gweld y rhaglen yma o blaen. So rhain wedi gweld Ted Lasso. Na, ddim eto. Gai argymell i chi, iawn. Ffeindiwch rhyw, ti'n gweld yn y cefn, do? Good. Diolch dda? Mae o'n dda. Good show, yeah. Doniol iawn hefyd. Gai argymell chi, iawn. Ffeindiwch rhyw free pass ar Apple TV. Mae yno hyd rhyw free pass yn rhywle yn does. Yeah. A bintiwch o'n wedi achos mae'r new season dod allan diwedd wythnos yma. Okay? Exciting times. Ted Lasso. Yeah, mae o'n stori doniol oherwydd mae'n stori o American football coach yn cael ei wahodd draw i Lloegr i coachio made-up Premier League team. Okay? Richmond AFC di enwa nhw iawn, a maen nhw'n gwahodd yr American football coach yma i ddod i coachio pêl-droed yn yr wlad yma. A mae'n ddoniol gweld yr gwahaniaeth rhwng y ffordd yma yr Americanwyr yn approachio'r gêm a ni draw fama. Ond, dwi'n meddwl mae'n fwy na just comedy. Be mae'r rhaglen yma'n siarad dangos ni ydy bod ni go iawn yn dal i gredu mewn arweinyddiaeth. A bod ni dal i gredu fod math o arweinwyr da i gredu ynddo ag i'w gael yn ein byd ni. A Ted Lasso di un o'r dynion yma. Iawn? Mae yna stori amdan dyn o'r enw Nathan Shelley. Nathan Shelley ydy'r kitsman. Fod yr boys a neb eisiau gwneud dim byd hefo fo. He's not the cool guy, iawn. Pan mae'r boys yn y changing rooms, mae pawb yn taflu cysar ben o fo ac yn taflu boots iddo fo ac yn neud jokes ar ben o fo, pob dim yna. Nathan Shelley, mae o bach o beth ydych chi'n galw yn loser. Yeah? Mae'n cael ei adael tu ôl. Ar diwrnod cynta Ted Lasso yn y job, mae o'n cyfarfod â Nathan Shelley. A mae'n gofyn be di'w enw o. A mae Nathan Shelley'n deud, aros munud, fe enw i? Ti isio gwybod yn enw i? Sa neb isio gwybod yn enw i. Sa neb yn stopio i wybod be di enw yr kitsman. A mae Ted yn edrych ar fo'n meddwl bod o'n actio'n wirion.
dweud, wel, dwi eisiau gwybod enw di. A trwy y cyfres wedyn, ydych chi'n gweld yr effaith gan bod un dyn, y dyn oedd ar pŵer, ar grym, di bod yn barod i aros ac i adnabod y dyn oedd ar y tu allan. Ydych chi'n gweld stori Nathan yn newid yn llwyr oherwydd bod Ted yn barod i wybod i'w enw fo. Rwan, mae hwnna'n ddarlun o arweinydd arbennig. A be da ni'n weld yn y stori da ni wedi darllen yn fama ydy fod arweinwyr Israel, iawn, ar y pryd pobl Duw, wedi methu pobl Duw. A mae Iesu'n dweud, dwi wedi dod i fod math gwahanol o arweinydd. Dwi wedi dod ddim i cadw grym, ond i roi o i ffwrdd. Dwi wedi dod i wneud fwy na just Ted Lasso. Dwi wedi dod i fwy na just bod hefo'r gan. Dwi wedi bod yn barod i ddod yn wan yn hun. Pa mae'r blaidd yn dod, ar chi glywed yn y darn, be mae o'n wneud, dim rhedeg i ffwrdd mae o'n wneud, ond mae o'n dod ac yn rhedeg am dan yr blaid. Mae'n dod ac yn amddiffyn i'w ddefaid. Dyma'r arweinydd sydd yn nabod i ddefaid a mae'n galw nhw wrth eu henwa. Pa mae eraill yn gadael, mae Iesu yn aros. A'r ultimate proof o hwnna, ynde, ydy fod Iesu wedi bod yn barod i farw drosto ni. Be mae'n deud, does neb yn cymryd fy mywyd oddi arna i. Fi fy hun sy'n dewis rhoi fy mywyd yn wirfoddol. Mae o'n rhoi ei fywyd o lawr. Dyna'r gwahaniaeth ynde, rhwng y gwas a'r bugel. Dewisiodd Iesu y groes. Dewisiodd i fynd i chi ac i mi. Pam? Oeddech chi'n gweld yn Adnod 16 ynde? Herwydd mae'n gweld fod pobl tu allan y gorlan. A mae o'n gweld bod ganddyn nhw ddim bugel i'w hamddiffyn. Mae'n gweld nhw'n fregus, mae'n gweld nhw tu allan i obaith. Ac i Iesu, chi'n gweld yr adnod yn 16, be mae'n deud? Mae'n deud, rhaid i mi eu casglu nhw. Roedd rhaid iddo. Doedd o methu stopio ei hun oherwydd bod i'w galon o mor fawr am gweld y rhai sydd ar y tu allan yn dod i fewn. So be mae o'n neud? Mae'n mynd ac yn chwilio. Be mae o'n neud? Mae o'n dod ac yn achub. Mae'n marw drost y defaid golledig. A dyma y darlun sydd mor bwysig i ni ddeall. Ni'n sôn yn barod yn y stori yna, de. Yr un sydd yn gadael yn 99 yn dod ar ôl yr un. Mae rai ni gofio, mae ni ydy yr un. A di'r bugel yma, di o ddim yn embarrassed ohono ni, neu falle ddim yn gweld ein stori fel da ni'n gweld ein stori. Di o ddim yn gweld ni yn disqualified. Di o ddim yn gweld ni fel yr eithriad sydd i gadw ar y tu allan. Iddo fo, roedd rhaid iddo. Roedd rhaid iddo dod a chwilio. Roedd rhaid iddo ddod o hyd. Mae'n dewis rhoi ei fywyd lawr yn wirfoddol. A mae hwnna, ffrindiau, yn newid pob peth, yn dydy. Pan da ni'n gadael hwnna i bwyso arno ni, fod yna un, fod Duw wedi bod yn barod i ddod lawr, i chwilio am bob un ohono ni, i'n croesawu ni adre. Mae hwnna yn newid pob dim. Gymaint da ni wedi'n caru, ynde? A'r ail pwynt ydy hyn, da ni'n mynd i orffen â hwn. Da ni'n mynd i weld y gwahaniaeth rhwng y giat a'r lleidr. Be ydy'r gwahoddiad? Wel, mae Iesu'n dweud, fi ydy'r giat. Y ffordd fewn i gariad Duw, y ffordd i fod yn saff a mwynhau borfa fo. Mae o'n ffordd exclusif, yn dydy. Does dim sawl giat i gael, un giat sydd i gael trwyddo fo. Ond mae'r gwahoddiad i bawb, yn dydy. Ffordd exclusif, gwahoddiad inclusif, ynde? Mae pawb wedi'w gwahodd. Dewisiodd rhoi ei fywyd lawr i ni gyd. Calon Iesu i wneud ni yn saff. A roedd arweinwyr crefyddol y dydd yn pregethu neges gwahanol iawn.
Mi oedden nhw'n deud doedd trwy cadw rheola traddodiadau, trwy chnau tu allan y gwpan, trwy fod digon da, byddai Duw yn eich derbyn. Y ffordd i fywyd iddyn nhw oedd trwy ei fyddhau. Ac i pobl y dydd, i'r pobl na oedd ar y tu allan, ar y gyrion, mi oedd hwnna yn gwbl crushing. Doedden nhw'n methu. Doedd neb yn medru. A dwi'n meddwl dyma'r dwy'n lladd y dinistrio mae Iesu yn sôn amdano. Ond daeth Iesu i wneud pobl yn saff. Ddath o fel y giat yna fewn i bywyd. A hwnna yn fywyd ar ei ora. Rwan, tybed beth sy'n dod i'ch meddwl chi pan dwi'n gofyn y cwestiwn yna, what is the good life? Dwi'n gwybod beth sy'n dod i'ch meddwl chi. Be ydy bywyd ar ei ora? Oedden ni diwrnod y blaen hefo ffrindiau ni, teulu o Capel Caig, Tom a Jez a'i plant nhw. Mae wedi bod yn cyfnod anarferol o braf a boeth yn blaena. A felly, ydych chi angen yn y cyfnodau yna mynd i ffeindio'r pobl yna sydd efo'r paddling pools mawr. So draw i ti, Tom a Jez, eithon ni, a maen nhw'n byw yn Oakley Square yn Tan y Grisia. A mae gen nhw olygfa o'i ffrynt, iawn. Mae gen nhw porch bach, ddim hwn di llun o'i tu nhw, iawn, oce? Ond, oedden nhw'n deud, da ni'n breuddwydio am diwrnod lle da ni'n adeiladu rhywbeth fel yma. Lle da ni'n gallu ista ar y porch a edrych allan ar y moelwynion a just rhyfeddu fel yna ar yr un diwrnod o'r flwyddyn, mae'n braf, ia? Yeah? Ac o'n i'n clywed nhw'n peintio'r darlun yma, dwi'n meddwl, hwnna'n swnio fel the good life, yn dydi? Mae hwnna'n swnio yn really dda. Could that be it? Rwan, yn y diwedd, mor braf, mae'r porch yn Oakley Square yn swnio fel, ia? Yn y diwedd, gwag ydy'r breuddwyd yna. Yn y diwedd, fydd o byth yn ddigon. Fydd o byth yn ddigon i delio ar angen dofn yma sydd y fewn pob un calon sydd yn credu am wir orffwys, am wir heddwch, am wir gariad. Rwan mae yna lleidr, dyna mae Iesu'n deud, a pwrpas y lleidr yna ydy i ddwyn lladd a dinistrio. Mae o isio creu hafoc, a weithiau mae hwnna'n gwneud o'n amlwg iawn yn ein bywydau ni, a weithiau mae'n gwneud yna mewn ffordd lot fwy gyfrwys. Weithiau gi mae'n trio wneud ydy tynnu ein sylw a distractio ni. A weithiau di'r pethau yna ddim yn pethau drwg, ie? Ond weithiau mae'r pethau yna'n gallu dod yr ultimate thing. A pan mae'r pethau yna wedyn yn dod yr ultimate thing, be maen nhw'n neud? Maen nhw'n tynnu'n sylw ni oddi ar yr hyn sydd yn dod â bywyd go iawn iddyn ni. Un nod sydd gan y gelyn, y lleidr. Mae eisiau gwrthwynebu pwrpasa da Duw. Mae eisiau dringo fewn i'r gorlan a dinistrio lladd a dwyn. Ond gwahoddiad Iesu ydy iddyn ni fynd iddo fo. Ac iddyn ni fynd trwyddo fo i fyw yn saff o orfod perfformio neu fod yn digon da, saff o celwydd yr un drwg sy'n gwneud ni ama a sydd yn gwneud iddyn ni gredu bod ni ddim yn gallu bod, sy'n gwneud i ni gredu fod Duw eisiau gwneud dim ahono ni, sydd eisiau atgoffa ni o'n gorffennol ni. Saff mae Iesu eisiau gwneud ni yn ei gariad am byth, oherwydd fo ydy yr bugail. A pan mae gennym ni fo fel ein bugail da ni, rhaid i chi'n meddwl amdan falle salm enwog yna, ynde? Salm 23. Pan mae gennym ni fo fel ein bugail ni, mae gennym ni bopeth dyn ni i angen. Dwi'n meddwl dyna ydy'r good life go iawn, ynde? Dyna ydy bywyd ar ei ora. Efo Iesu fel fy migael da i. Diolch yn bywyd rhydd o drwbl, na di? Ond mae'n bywyd lle mae'r gwahoddiad iddyn ni fyw yn saff. Mae eisiau roi ni i orwedd mewn porfeydd breision, a mae o'n gaddon dydy, hyn o pan dwi'n cerdded trwy y dyffryn tywyll di yna. Mi fyddai efo chi. Mi fyddai'n amddiffyn chi. Na i ddim eich gadael ar ben eich hunain. Porch ar Oakley Square, lovely, great. Na i gymryd hwn bob diwrnod yr wythnos. Cael yr un sydd yn gaddo
byth yng ngadael a cerdded efo fi trwy pob un cyfnod o'n mywyd i. So ffrindiau, da ni'n mynd i landio fo fan yma, iawn. Da chi'n neud yn dda? Da chi'n neud yn rili dda mewn stafell poeth, oce? Da ni'n mynd i landio fan yma. Be mae hwn yn olygu i ni? Wel, mae gymaint, mae'n darn môr gyfoethog. Hyn dwi eisiau tynnu allan iddyn ni'n gynta. Gynta, dwi eisiau chi wybod hyn. Ni fydd y bugail da yn eich gadael chi lawr. Pa mae o yn gwneud ni'n saff pan da ni yn mynd trwyddo fo, trwy y gat, mi fydd o'n gwneud ni'n saff am byth. Neitho ddim gadael ni lawr. Mae'r hyn mae o wedi addo. A da ni'n gorfod sbio i'r groes, sbio i'r atgyfodiad. Os daeth Iesu'n ôl yn fyw a cadarnhau hynna, da ni'n gwybod fydd un gair ganddo yn methu. So da chi wirioneddol yn gallu trystio fo. Ie? Yeah? Da chi'n gallu steicio eich bwyta cyfan arno fo. Dyna pam da ni'n galw yn eglwys ni'n craig blaena. Ia, herwydd mae blaena yn dod o'r graig yn amlwg, ond fwy na hynna. Herwydd Iesu ynde, ydy'r un gwir graig. Da ni'n gallu rhoi popeth arno fo. All in, pob dim, yn gwybod fydd o ddim yn gadael ni lawr. Ond yn ail hefyd, mae'n bugail da i bawb. Rwan, dwi'n mynd i gocio bod fi'n gwybod llawer am y byd amaeth, iawn. Maybe, ydych chi gweld hynna trwy fi'n barod, iawn. O'n i'n mynd i chwarae fideo, ond dwi'n yn siŵr os da ni wedi checio os dy'r sain yn gweithio. So, eisiau ni drio fo, iawn. Ac os oes yna rhywun o'r byd amaeth yma, mae gewch chi fact checio fi ar y fideo yma. So, eisiau weld ar Instagram, so pwy o wir os mae'n wir a'i peidio. Ond dwi'n meddwl hwn yn ddarlun hyfryd o be mae Iesu unwaith eto fel y bugail da yn gwneud i bob un ohono ni. Na ni checio os dio ddim, na ni ddeud y stori. Dio ddim yn gweithio. O! Mae o yn o'n dawel iawn. Os yna remote yn rhywle? On, Steph. Oh yes, oh yes. Go on. 375. Gan i drio fo. To a lamb and immediately reject that lamb. In fact, she'll kick it away. Rhywun fama yn gyfarwydd ar byd amaeth neu yn wneud. Falle ddim yn Bangor, na. Dych chi fel ni yn Blaena, ie? Yeah? Ond mae yna un menyw sy'n dod i Capel Craig Mandy, a mae hi yn dod ochr allan decwyn yn fanna. A nes i fact checio, Bymlams, wyn llyweth, ie? Yeah? A oedd hi'n deud, mae'r fideo yna'n eitha accurate chwarae teg iddo fo. So o'n i fel, yes! Okay? Ond dych chi'n clywed y darlun yn fanna? Be ydy'r darlun? Wel, da ni gyd fel yr wyn llyweth yna, yn dydam. Da ni gyd yn gwybod beth yw i fod ar y tu allan. Ond be mae'r bugail da yn neud ydy? Mae o yn gafal arno ni, mae'n pigo ni fyny, mae'n dal ni'n agos, mae'n galw ni wrth ein henwa. A fel chi'n glywed yn y stori fanna, pan maen nhw'n mynd nôl i'r praeth, pan maen nhw'n clywed llais y bugail, maen nhw'n dod ac yn rhedeg syth yn ôl amdano. Bore yma mae laiso yn galw. Mae'n galw i pob un ohono ni. A mae o'n deud, dwi eisiau'ch gwneud chi yn saff. Fi ydy y bugail da.
A falle da ni wedi trio pob dim arall yn chwilio am y gwir heddwch, y gwir gorffwys, y gwir cariad yna. Yn y diwedd, yr bigel da, yr un sydd yn cofleidio ni, ydy'r unig un sydd yn gallu gwneud ni wir yn saff. A mae hwnna eitha ni gyd. Da ni gyd yn ŵyn llyweth mewn rhyw ffordd neu gilydd. A'n ola, geiriau Iesu, mae gen i ddefaid eraill. A dyna di'r gwahoddiad mawr ynde. Iddyn ni bartneru efo fo, iddyn ni fynd fel i dwylo i draed o yn y byd. A deud, dewch i glywed, dewch i weld, mae yna bigel da, un sydd wedi dod a sydd yn gaddo, un sydd yn gaddo gwneud ni gyd yn saff. Felly nawn ni ffrindiau, nawn ni ymuno hefo fo. Dyna sy'n cadw fi'n blaenau. Deithwch chi be, mae yna degau lle ydych chi eisiau jyst rhedeg i ffwrdd a mynd i rhywle llai glyb, ia? Ond yr hyn sy'n cadw ni ydy calon ein harglwydd i. Mae gennau ddefaid eraill. Mae'n rhaid i mi eu casglu nhw hefyd. Mae'n dewis defnyddio ŵyn llyweth fel yn ni i wneud hynna. Da ni'n mynd i orffen trwy canu. Dych chi wedi gwrando yn briliant. Da ni'n mynd i ganu just yr un am un yma i gloi. A ie, hwn ydy'n stori ni'n de. Yr ail bennill yna, pan oeddem ni mewn carchar tywyll di, rhoist un oleuni nefol. Gafon ni bydyddion ni'n deud Sul diwethaf, ni gael bydyddiad un wedi bod am yr 8 mis diwetha. A ni ddod i adnabod fo a'i deulu cyn iddo fo fynd fewn, ond wedi gwario 8 mis diwetha yn carchar. A ddi graig o, di dod yn Gristion cyn iddo fo fynd fewn. Oedd o dal ar y ffens. Ond ydych chi'n gweld yn y fideo yna, sometimes God leads us into prison to set us free. A weithiau mae'n cymryd yn ni'n dydi sylweddoli, waw, mor ar goll ydw i. Ond yma Tom yn dod allan ac yn dweud, dwi eisiau cael ymwydyddiad, dwi eisiau dilyn Iesu Grist am mywyd i gyd. A dyna di stori pob Cristion, bod yr arglwydd i ffeindio ni yn y lle, yn y pwll, a bod ei roi oleuni nefol iddyn ni. So na ni ganu a'n gilydd i gloi, ia? Diolch i ti, yr holl a lluog Dduw. Ail bennill na'n gilydd eto. Pan oeddem ni. Pan oeddem ni mewn carchar tywyll.
Halleluia. Diolch Iesu. Pan oeddem ni mewn carchar tywyll di, pan oedden ni ar ein gweitha, yn y tywyllwch, yn y pwll yna, des di o hyd iddyn ni. Diolch Iesu fo hwn yn wirionedd da ni medru adeiladu'n bywyd a cyfan arno. Neith byth ysgwyd. Ti'm yn newid dy feddwl. Ond unwaith ac am byth, dyna di'r groes, gorffenwyd. Diolch bore yma fo ni yn gallu gorffwys yn hynna. A Duw, da ni'n gweddio, neu di danfon ni allan. Llawn o dysgu glan di yn ein gwendid ni, ond trwy dy nerth di. I fynd ar ôl y defaid eraill. I'w casglu nhw hefo chdi. I weld y gorlan yn llawn. I weld y gledd yn orlawn. O, diolch am dy gariad anhygoel di. Diolch Iesu. Amen. Amen. O, diolch, ffrindiau. Diolch am gael fi. Bore hyfryd iawn. Da iawn, diolch lot.